tu yo godang ni, lomak. Ha. Malai. Caliak lu, ado ni, Loy. Ah, caliak, saru. Like a bird on a tree. Wah. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Eh, lomak kan? Dia baru jatuh, eh, bisuak. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to Oke, perjalanan kita menuju Situjuah, ha, dengan owner-owner Situjuah, duriannyo. Oh, iko ah. Ah. Langsung awak gas. Tahu kalau ndak awak pindah yang kateh sabalah lai. Ah, ma tu? Ma tu? Ha. Lamak galak yo. Masih labek buahnyo, nak. Ha, tu. Banyak bawah tu. Ha, tu ah. Ha. Kaja. Hei. Ko duduak jo agak sajam siko lah jatuah sakali ke. Yo. Ka bawah jatuah yo. Ha, tigo. Ha. Caliak lu. Eh, salam caliak lu ah. Sok konten. Sok YouTube lah tu. Lah. YouTube. Ombu tampuak lu, ombu. Kalau kami, ombu lu. Mantap, kawan. Kok dapek lu. Huh, huh. Ha, itulah. Banyak super tu. Oi. Ah, tu yo godang ni, lomak. Ha. Malai. Awak lah ndak? Nampak. Konyo. Caliak lu, ado ni, Loy. Oh, caliak, Sarul. Wah. Ko godang-godang durian ni ko. Durian katidiang kecek eh. Ha, kuah. Kalau di pasar nyabuik durian jantuang lah. Jantuang. Jantuang. Ado nan duo kali sadang iko. Duo kali kan godang satu kan? Duo kali, duo kali. Ombulu, ombulu ah. Fuah. Ha, biaso jatuah deh, ambo tampuak deh. Ini putiah ni, Kak. Wih, mantap, Bang. Cubo tes dulu. Lah makan pagi kan? Oh, lah. Lah. Sudah. Sudah kalau isi pari, oh, bayo. Nak tu jawab ko dah. Eh, lomak ke? Tu dia baru jatuah ke, bisuak. Lumpuh ah. So, ambai sek. Kurang rasa. Dak tujuah iko. Woi. Woi. Ndeh, ha. Bucik lu. Iko yo mantap pesta ko. Ha, durian setuju ah, kawan, bisa order. Ha. Ko order langsung. Kalau lima hari toki. Iyo, ha. Toki lah jua murah jadi. Ha, kali ko pe ke iko dapek segiko we berani ke, ha. Wah. 50 ribu je nya, alah tu. Ni, ni, ni. Apa ini, Besti? Kuniang. Kuyo tu. Eh, cubo sak durian kuniang. Durian. Nak nabi ya? Oh, yang ama maik stek ya? Ah, kuniang. Kau nak, yo. Kuniang. Yo, durian katidiang tu dak? Yo, paniko. Ha. Durian katidiang tu dimpoknyo. Tu. Durian katidiang lah dimpok. Eh. Dia lebih pendek-pendek. Kuniang ko nah. Deh, mantap lai. Eksekusi. Kenapa kali masuk daftar ni? Oh. Bismillah. Sampai lo carito tadi ko ya. Ke urang BK tu awasan, awasan. Dah perlu. Ma leh? Laweh, Koto Rajo. Di bawah Gunung Sago. Ah, tu nyo. Wah, mantap. Berburu durian selanjutnya. Oh, durian kuniang cako ko nah, mantap durian ko. Masih labek. Yuk, gas, gas. Puncak Sago, kawan. Ah. Mah gini yo. Sulik. Itulah. Yo, Mudo Rimbo. Jalannyo kono. Tak tadi. Mantap. Ko durian juo. Ha, labek. Dobi durian, cik. Dobi. Kabau. Iko, iko kotiak. Ngeri perjuangan cari durian. Sampai. Wah, Saniko. Perjalanan tadi, Saniko. Wow, amazing. Amazing. Yo, yo. Perjalanan yang sangat sulit untuk menggapai sebuah durian. Ko tahu di ma kini? Ko namo Koto Rajo. Koto Rajo setuju ah. Ah, tu ah. 50 kota. Kampuang nan tatingga. Ah, tu ah. Huh. Ah, durian. Yo. Sangkuik berarti. Oh. Nyo. Wih. Nah, akhirnya sampai. Sompong, Wak. Kadang-kadang dia nah. Bismillahirrahmanirrahim. Pang. Pak tu. Itu dia. Sambil istirahat. Ya, itu apa sih tadi? Ya. Samo ya pasar tadi, nak? Hah? Yang di pasar tadi kan? Iya. Oke. Rumah tuo di tangah hutan. Ko lalu, ha. Dingin lah, dingin lah. Serak dia ni. Langsung. Bara bali tadi tu, ubek mah. Durian Koto Cako. Koto Rajo. Koto Rajo. Koto Rajo. Iko namo. Saniko durian a siko? Ciek pulo durian ingko leh. Koto Rajo. Saba, saba, ciek lai. Jadi nak cocok jadi urang kampuang lah. Op, op, eh, op. Ya, mari kita, iya. Iya, deh. Urang balah durian malam Jumat, ya. Ko? Siang hari. Tangah hari balah durian. Balah durian di malam hari. Kan yo, sado deh tadi baru tu. Ah, itu, ha. Yo. Sip. Mari indak. Komen nak lang. Masya Allah. Kilo mak. Ini durian, durian apo bana? Open order. Nah, dapek lah ka kamari. Bawa mari. Bawa mari. Dapek kamari. Beda lah durian agak. Apo dek yo, karek je lah kan. Balas bola lai. Hah, mano dapek entah ko? Sipak ka pulang. Mantap, wah. Bola pulang, dek. Order, yo. Wah, wah. Perjalanan kita di Koto Rajo Situjuah dan Padang Lawik end. Dan hasil durian kita bawa pulang dan lah kanyang paruik. Dan tunggu jalannya ekstrim karena hari hujan kan. Dan ekstrim. Mudah-mudahan kami selamat. Yo. Dadah. See you next time. Salam Penjelajah Minang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.